Hnub no kuj tshav ntuj zoo kawg nkaus, yog Yij Kaus Loos thiab peb sawv daws yuav mus nuv ntses ua si no na. Peb yuav mus ze rau sab tom uas av liab na, mus tom tod seb muaj qwj los yog khaws qwj, muaj ntses los yog nuv ntses no na. Ces lub sij hawm no peb tseem tab tom sib tos ntawm uas yawg tsev no. Ces peb tab tom npaj yuav mus na. Tswv Yim, peb mus nuv ntses os. Yam, nyob zoo os no. Tub tub, hais tub tub. Coj uas kuv tus tub thiab poj niam thiab peb sawv daws mus na. Lub sij hawm no tshav kub kawg nkaus li, tab tom yog 2 moos pais 12 nas this na, lub moos nyob no na. Ces peb tab tom yuav tawm pais. Tam sim no peb tab tom sawv kev mus. Txoj kev no yog txoj kev nkag rau tom uas Yij Kaus Loos tsev na. Ob hnub ib mas nkaus nkaus tas zog, tab sis ob hnub no ces ib nyuag kheev zog lawm, ntes ua tsi ne. Muaj tsheb los pem los ntag. Peb maj mam mus no na. Tos ib tug phauj thiab ces peb sawv daws peb maj mam mus. Tam sim no mas tsis yooj yim kiag, ntuj qhua tuaj lawm ces ho sov dhau lawm, ncho pa dhau lawm, lub caij ntuj nag ces ho nkaum dhau lawm no mas xyov yuav ua zaj twg rau kwv tij lawm. Tshuav tsis ntev xwb yuav txog 30 dua lawm tiag tiag thiab. Ncua kev nkag los mus rau nram uas qhov peb nyob nram no ces ze li ntawm 200 mev xwb na, 200 mev xwb ces txog lawm. Txoj kev av ces nkaus nkaus tas zog, yog txog lub niag caij ntuj qhua ces ncho ncho pa, caij ntuj nag ces nkaus nkaus tas zog. Me nroj me tsuag pib ua cos tawg paj zom zaws, pib ua plab zom zaws, tsis ntev xwb ces tej nroj tej tsuag no twb yuav rov qab tuag tsuag mus thiab lauj. Coj nej mus li no na, nej nrog kuv peb mus yuav mus nuv ntses ua si, hnub no mas peb yuav lom zem heev. Peb cov phooj ywg mus ob peb leeg thiab na. Tam sim no peb sawv kev pais kiag na. Sawv daws soj qab saib peb yuav uas mus nuv ntses na. Mob hlwb ob hnub no tsis paub ua dab tsi li. Peb yuav mus nuv ntses ua si, saib yuav muaj dab tsi rau peb lom zem na. Tsoom phooj ywg sawv daws, tam sim no peb txog kiag ntawm lav 16 lawm los yog tias xab nam kis las lawm na. Ces tsis ntev xwb ces peb yuav txog lawm ntag, ces peb mus saib tau muaj dab tsi na. Me tub, koj hais dab tsi os? Hais vawv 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 no ua dab tsi koj lawm? Koj ua dab tsi vawv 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 no lawm? Tseem yuav mus rau roj tod ces, rau roj ntag, nyob no tos lawv. Lub sij hawm no peb tab tom sam sim sawv kev tsees mus ntag. Ua cas peb tsis caij tsheb tuaj tom no na los? Paj dawb ntsuab pib laus lawm, paj dawb yuav pib ua cos lawm ntag na kwv tij na, tab sis sab no ces chaw qis, chaw qis no twb yuav rov qab tuag tsuag a, mus kiag txoj kev no na. Saib peb mus nuv ntses seb nws ho yuav lom zem npaum li cas na kwv tij sawv daws. Ub, kev fab kawg a. Kev fab kawg nkaus na. Tej no mas yog do ces caij tsheb tuaj tom no los yeej laib li os, tab sis nws muaj ntsis fab. Ntsis fab ces tau ob kam las kais mus ko taw no na. Mus ko taw no thiaj li uas tsis rog rog, thiaj tsis mob ntshav siab ntshav qab zib lawm thiaj tsis mob na. Teej xuj thiaj tsis nce thiab. Hnub no yog tus phooj ywg Hawj uas nrog nrog uas tij Xab ua movie na, nws coj peb tuaj nuv ntses. Peb muaj ob peb leeg thiab ces peb sib yaum tuaj mus nuv ntses seb. Tej qhov no ces thaum uas dej nyab tuaj mus ces cov nroj uas ntsuab ntsuab no ces dej muab nyab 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 tej nroj no thiaj tuag tag daj vog no na. Dej nyab nto plaws saum tej qhov uas nroj khab khab saub tuag tuag no ntag os. Dej nyab loj kawg nkaus na. Ces thaum dej nqig tuaj lawm no ces tej no thiaj li nroj thiaj tuag cuag uas yus xuas uas tshuaj hlawv na. Dej nyab siab kawg kiag. Tam sim no dej twb ci nplas twb ze ze hauv no lawm ntag, ho qhov kiag no ces dej dej xwb ntag. Peb yuav lam nuv tej dej hauv no. Lawv loj xov tuaj nuv nuv ntses ci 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 tej no. Noj qwj, noj qwj seb qwj pom tsw laus. Lub pob ntses twg lub? Khoom luam los? Nws dej nyab tuaj nws ci teev cia xwb yog? Ib tug dej los? Muaj ntses heev yom. Tom tom npev thiab los? Los tias tom koj kuj tsis tau tuaj nuv thiab yog? Ua, peb twb tsis nqa tsis tuaj ntim li, yuav cas thiaj ntim tas ntses li na. Lawv tab tom ua teb zaub lawm sab tid na, teb dib yom, teb zaub yom. Thaj mab xaj, ua ntses twb dhia tom tej tod. Nuv tej no xwb tiag. Rauv taws ntawm nej na, peb yuav ci qwj lawm. Peb nuv no sis qwj kuj tawm tuaj noj thiab. Kuv tshav kub kub li kuv ncig tuaj sab tom no saib seb cas tso. Ua cas tej no es lawv muab lij nuv ntses ho. Ua, cas yog nej puas nqa tsis tuaj peb txawb tus noog nram no seb. Hu, ya tawm lawm as. Thooj nkaus li yog ib niag kaw los niag noog dab tsi na. Dej nyab mas tag khaub thaj tsuag nto puag saum tej no tag kwv tij. Me tub, me tub, koj tuaj nuv ntses tuaj dab tsi os? Noj los? Noj pub phob noj thiab. Hais yas, tam sim no na peb tab tom nuv ntses. Lawv es muaj tib qho chaw nuv no xwb tsis mus nuv lwm qhov li los? Es sawv daws nuv tib pawg no xwb. Ua yus, ua zaub ntsis. Xuas cua nab nuv los muab tus no kuv sim mus nuv soj. Kuv thaij nej yog li ntawd na. Kuv tom no thaij, ub, muaj cov niag tog khaub no mas ntau tiag. Saib na. Tog khaub mas ntau heev li. Saib na, npaj peb tab tom nuv lawm ntag. Ua khaub ko mas cia li phooj ywg lawv paub thiab ntag, kuv tsis paub thiab tab sis lawv paub. Ho qhov no promote koj twb laib kawg mas. Tshav kub heev tau tuaj sab tom no. Aiv uas nyob ntawm nej tog tsev ko tom ntej ne, aiv loj ne. Yawg Ntxoov Nruas mas. Tus aiv ko twb ua ne tuaj rau kuv thiab xwb ne. Xaiv Nruas no peb txiv yog na. Peb tham cov no ntse hnov. Tam sim no ua ntses tsis tom li xyov lauj. Kuv nyob ze ntawm uas tam sim txoj tsev nyob ze ntawm uas dab tsi xab nam kis las xwb kiag na. Hnub twg tuaj ntawm no tuaj hu kuv, saib kuv na. Li ntawd. Lawv, qhov no yog nab los dab tsi cas? Niag nab kog, niag nab es tuag es twb lwj lwj es tshuav cov niag tawv tseem dub nciab khuam ntawd na. Txaus rhiab tiag. Nws tuag nws lwj lwj tas, dub nciab tas no na, rau nej saib seb nej puas pom. Qhov no kiag ntag na, nab na. Nab dai tuag ntawm no. Ub, tsam no mam hnov tsw lwj a. Tsis tau muaj tus twg nuv tau na. Sawv daws tuaj nuv tib qhov chaw xwb. Tus npe, ub, yog kawg yog, kuv mam los nuv.